tugeze mu mwaka wa 2025 imyaka 20. None umwana amaze imyaka 20 atarakura ntaba yazinga. Yego cankore. Aya majambo ndayabwira ntadidinga ko simwe niko ndabwira abanyamigambwe babatumye. Umunyamugambo atazi ko mu kwa gatandatu hari amatora atari karitegura arindiriye iki? Mwe ntibabacandaza. Barakosheje. Leta yesavye ko abenegihugu bitaba amatora n'uburenganzira bwawe kandi ndabivuga nshimangira ntadidinganya kuko ndabona muri kubigira nk'inkuru. Si inkuru nijo gituma twabatumyeko. Ibi ndiko ndababwira ngomba ko n'abenegihugu bavyumva si inkuru. Abenegihugu barafise uburenganzira nivyo barafise n'ivyo basabwa. Leta yabasabye ko bitaba amatora sikosa. Mucumve nagize doba dolome ndazi ivyo ndiko ndavuga kandi amajambo ndiko ndayapima muri rezo sosio nimuvuga ivyo ntavuze muri cacura mu cacura ko nimuvuga ivyo ntavuze. Leta kwisi nzima irafise uburenganzira bwo guhimiriza bene gihugu kwitabika igikorwa canke ikindi kumvo n'uburyo ishimye. Ahubwo amatora ni meza tuma tubona ko aradatse karanga muntu bakaronkaho n'akaryo kuyarondera. Wewe uba wubatse uri umusore nico gituma muri mwebwe ninde yubatse muri mwebwe mbamenyesha makuru ninde munyimenyesha makuru yubatse atari ku rutoki. Wewe urubatse nagira ndakubaze umunsi uja gukwa warakoye yego uri umukwe mwiza wakoye none wagiye kuresha umunsi wo gukwa ibi ndiko ndabaza birakomeye. Wewe urubatse warakoye umunsi uja gukwa niho waresha urakoze sinabishuye. None bazogira inani umunsi wa depo canke bariko barareshanya ndavyituka. Nimba umugambwe A uzoje hamwe n'umugambwe B bazovyumvira itariki indwi canke bari muri ivyo none se kumvikana ujya bose bakaza kutubwira bahize kumvikana bene byumvikana nuko utararongora nico gituma byamugoye. We nakubajije umunsi wo gukwa n'umunsi wo kurongora niwo munsi uresha zijya tariki indwi n'umunsi novuga ni umunsi wo gutaha ubukwe mugabo kuresha gukwa kuvugana gusaba irembo yabyakozwe byari imbere. Ibiretse mwe niko ndabibwira abanyamigambo ko ndazi ibi muri ko baraza kuvyumviriza. Bubahwa bakomiseri dusangiye imirimo, bubahwa bamenyesha makuru mwatwitavye, bubahwa bakozi ba seni, imbere ya byose mu nkundire dukengurukira Imana mushobora byose yadushikanye kuri uno munsi turi bazima. Mu nkundire kandi ndabakengurukire kubona mwabangutse kwitaba akamo twabateye mukaba mwatwitavye muri benshi kugira ngo tubamenyeshe aho igikorwa cyandikwa ry'abazotora mu mwaka wa 2025 kigeze kuva gitanguye kwigenekerezo rya 2022 gitugutu umwaka wa 2024. Nkuko mubizi igikorwa cyandikwa ry'abantu bazokwitaba amatora mu mwaka wa 2025 haba mu gihugu hagati no hanze y'igihugu mu buserukizi bw'u Burundi mu makungu hamwe no mu basirikare bari mu butumwa bwo kugarukana amahoro n'umutekano mu bihugu byo hanze cyaratanguye kuva ku igenekerezo rya 2022 gitugutu umwaka wa 2024. Kikaba kizosozerwa ku igenekerezo rya 31 gitugutu umwaka wa 2024 igihe cy'isaha 11:30 zo ku mugoroba. Byumvikana neza ko tugeze ku munsi ugira 4 kuva ico gikorwa gitanguye. Igitigiri tumaze kuronka c'abamaze kwiyandikisha mu gihugu hagati kugeza ku igenekerezo rya 24 gitugutu umwaka wa 2024 nukuvuga inyuma y'iminsi 3 iyandikwa ritanguye abamaze kwiyandikisha bangana n'umuriyoni umwe
ibihumbi 742 n'ijana na 11. Ni ukuvuga ni bice hafi 29% dufatiye ku bantu twiteze ko bashobora kuzokwitaba iryo yandikwa. Iyandikwa ry'abazotora mu mwaka wa 2025 ku ntara ibitigiri byifashe uku gukurikira gushikejo. Ivyo uyu munsi ntibirimo. Mu ntara ya Gitega gushikejo hari amaze kwiyandikisha abantu bangana n'ibihumbi 482 n'amajana 880. Mu ntara ya Butanyerera gushikejo hari amaze kwiyandikisha abantu bangana ibihumbi 423 n'amajana 961. Mu ntara ya Bujumbura hari amaze kwiyandikisha abantu bangana ibihumbi 354 n'amajana 581. Mu ntara ya Buhumuza abari bamaze kwiyandikisha gushikejo bangana n'ibihumbi 274 n'amajana 913. Mu ntara ya Burunga bangana n'ibihumbi 205 n'amajana 776. Ibiharuro by'abamaze kwiyandikisha hanze y'igihugu tukaba tubirindiriye ico gikorwa kirangiye kuko bitoroshe kuronka ivyo bitigiri ku munsi. Umugwiseni urakeje abarundi bamaze kwitabira ico gikorwa uhereye kuri nyene icubahiro umukuru w'igihugu n'umutambukanyi wiwe hamwe n'izindi ndongozi nkuru zo mu gihugu. Aha twovuga urongoye inama nshingamateka, nkenguzamateka hamwe n'icegera c'umukuru w'igihugu biyandikishije ku munsi wa mbere ico gikorwa gitanguye. Tukaba tubakengurukiye cyane kuri ako karoro keza batanze mu kudutera n'intege muri ico gikorwa. Umugwiseni ugahamagarira abasigaye bakwije ibisabwa kwiyandikisha iryo sango ntiribarengane. Umugwiseni uboneyeho akaryo ko kwibutsa abarundi ko gutora ari uburenganzira n'agateka kuri uwo wese akwije ibisabwa, ko ari nk'itegeko kuri uwo wese arajwe ishinga n'akazoza keza k'igihugu camwibarutse. Dusabye abakozi bariko barandika abenegihugu kutadebukirwa kandi ko bokorana umwete, ubupfasoni, ubwitonzi n'ubwira byabaranze kuva batangura ico gikorwa gihambaye igihugu cabashinze. Ubasabye kandi kubungabunga neza ibikoresho bafise kuko ari ivy'igihugu. Turibukije kandi ko uwo wese yiyandikishije ko ategerezwa kubika adata kajya gapapuro bamuha atahana, ntagate kugwangara kuko ntigasubirizwa, nikazo kwerekana kugira ngo ashobore kuronka ikarata yiwe yitora. Urusansuma ruriko ruraba uno munsi niyandikwa ry'abakwije imyaka 18 n'irenga ngo bazotore bongere bitoze mu matora y'umwaka wa 2025. Abarundi bavutse imbere y'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 2007 nabo nyene bararekuriwe kwiyandikisha kuko amatora yo muri ruheshi umwaka wa 2025 azogera bamaze gukwiza imyaka 18. Iyandikwa ryo mu gihugu hagati ry'abazotora ribera mu bibanza vyategekanijwe n'umugwiseni biri ku mitumba n'amakartie bigize igihugu c'u Burundi. Ivyo bibanza birazwi kuko twarabishikirije, nta kindi kibanza na kimwe kirekuriwe kuberamwo iryo yandikwa. Umugwiseni uhamagarira abajejwe intwaro ku nzego zitandukanye guhimiriza abarundi bakwije ibisabwa kuja kwitabira ico gikorwa. Amashirahamwe atari make yarasavye kandi yararonkejwe uburenganzira bwo gukurikirana iyandikwa ry'abazotora mu mwaka wa 2025. Abamaze kuronswa impusha zo gukurikirana igikorwa c'iyandikwa mu gihugu cose bangana na 91. 35 bo mugambwe SNL, 16 bo mwishirahamwe Onerope, 10 bo muri SECAB, 21 bo muri Akopa, n'umunani bo muri ABA. Tuboneyeho kubashimira kuko kurorera ico gikorwa biratuma integuro y'amatora yizigirwa kurusha. Iruhande yabo baronkejwe impusha zo gukurikirana ico gikorwa ku rwego rw'igihugu cose,
imigwi ijejwe amatora ku rwego rw'intara sepi ibandanya iha impusha abo bose bavyipfuza kandi babisavye. Umugwi w'igihugu wigenga ujejwe gutunganya amatora seni usaba abarundi kutitiranya iyandikwa ririko riraba kino gihe na rusansuma iherutse kuba kuko si bimwe. Urusansuma rwabaye rwari rwerekeye iyandikwa ry'abenegihugu bose, uburaro, uburimyi n'ubworozi. Turangije dusubira gushimira abamenyeshamakuru mwebwe mwatwitavye, abakozi bariko barakora igikorwa co kwandika abenegihugu bifuza kuzotora nabo bose bariko baritanga ico gikorwa kigende neza. Murakoze, Imana ibampere umugisha. Kugira bamenye ko abo banyagihugu biyandikishije canke batiyandikishije, sinzi ko nakifashe neza ko yakibuza ari kumenga iciyumviro cari ico. Ico no bivuga coco murazi yuko amatora yerekeye abenegihugu bose. Hama abenegihugu nabo batwagwa mu bushikiranganje bw'intwaro hagati mu gihugu. Ngira ngo musanzwe mubizi. Ubutegetsi bwose burafise ingene buhimiriza abenegihugu kwitaba igikorwa iki canke kiriya. Bakuru nibo barakubita n'ikimogo. Mwaravyumvise. Benshi muvutse igihugu cari ikokiye. Kero kugira umwana aje kw'ishuri satamutanze barakubita ikimogo. Rero ntikibuza yuko leta ibonye ko ari ingingo zikenewe zifatwa ku neza y'igihugu izifata. Kandi nabasaba abamenyesha makuru ntimuzoze muranoza inkuru, nimutangure kuvuga ivy'igihugu ko biri. Ubutegetsi bw'igihugu burafise uburenganzira bwo gufata ingingo iyi canke iyindi ku neza y'igihugu. Umugwi rero seni wogira ico bivuze ko kirekire, ariko twebwe tugize Imana bakiyandikisha ari benshi n'amatavu y'amavuta. Ariko kandi nakubahwa kuvuga yuko mwavuze yuko kwiyandikisha mu byago mandatore ari uburenganzira. Ego ndagisubiramo, kwiyandikisha ni uburenganzira, mugabo gufasha umwenegihugu kumenya uburenganzira bwiwe si bibi. Ariko urumva ko n'uburenganzira gufasha umwenegihugu kumenya uburenganzira bwiwe no kushira mu ngiro si bibi, si kosa. Nturanyugwa rwandanye. Ego abenegihugu barafise uburenganzira ico bita droit, barafise nico basabwa ico bita devoir. Leta yifashe ingo yuko isavye umwenegihugu kuja kwiyandikisha si kosa, biri mu bizo leta ijejwe ni education civile et citoyenne. Leta oui abanyagihugu bikoreshwa umengo kumbure kugahata ntabwo bamuvuze ko bishobora kumuyica umujya. Igihugu niho kiri, igihugu kibandanya gikora, igihugu kibandanya kirera abenegihugu. Marari iteye bavuga ati murondere umusegetera, utawuronse arahanwa. Ikiza gitera tiravuga ati genda mwicandagishe. Mwe ntibabacandaza barakosheje. Leta yesavye ko abenegihugu bitaba amatora n'uburenganzira bwawe, kandi ndabivuga nshimangira ntadidinganya kuko ndabona muri kubigira nk'inkuru. Si inkuru nico gituma twabatumyeko. Ibi ndiko ndababwira ngomba ko n'abenegihugu bavyumva, si inkuru. Leta irafise uburenganzira bwo gufata ingingo y'ugumiriza abenegihugu kwitaba igikorwa iki canke kiriya n'uburenganzira. Wavyumvise? Mubivuga uko nyene. Leta irafise uburenganzira bwo gusaba abenegihugu gukora iki canke kiriya. Obligation citoyenne, droits et devoirs. Abenegihugu barafise uburenganzira nivyo, barafise n'ivyo basabwa. Leta yibasabye ko bitaba amatora si kosa. Si kosa. Mucumve, nagize droit de l'homme, ndazi ivyo ndiko ndavuga. Kandi amajambo ndiko ndayapima. Muri rezo sosio nimuvuga ivyo ntavuze. Muri cacura mucacura ko nimuvuga ivyo ntavuze. Leta kwisi nzima irafise uburenganzira bwo guhimiriza abenegihugu kwitaba iki gikorwa canke ikindi kumvo n'uburyo ishimye. ariko buryo ariko bikamumengo yitegeko ko Ivyo ntabwo ariko leta irafise uburenganzira. Uranyumva? Leta irafise uburenganzira bwo guhimiriza abenegihugu kwitaba igikorwa iki canke kiriya ku buryo ishimye.
bandanye aha nabujije guhagarika induru n'ubujanja burira ko y'amajambo leta irafise uburenganzira bwo gutegeka guhimiriza abenegihugu gukora igikorwa iki canke kiriya hatari isuku kugira isuku nyene ishobora mukuru w'igo nta bivuga hari umwanda agira isuku ikiza ca covid cateye koruka ukarabe malaria yateye umusegetera sivyo amatora yageze iyandikishe ntivyumvikana tubandanye ya midogo nayishuye ikibazo c'abidoga nacishuye hanyuma mwavuze muti abanyamahanga bafise karanga muntu ikintu cabo c'ubwenegihugu je ndakunda kuvuga mu gihe bitaragaragara yuko uwitwa umunyamahanga afise karanga muntu n'umurundi mu gihe bitaragaragara byagaragaye arahano mu gihe bitaragaragara yuko umuntu w'umunyamahanga mwisi umunyamahanga afise karanga muntu y'u Burundi batari byo umurundi nta murundi w'inusu nta murundi w'igice umurundi n'umurundi mu gifaransa nibo tomotse neza bavyita statut juridique munashobora kuba umunyamahanga akaza mu Burundi akaronka ubwenegihugu jeje bone nabonye itego ry'umukuru w'igihugu riha abanyamahanga ubwenegihugu bw'abarundi ivyo bibaho mugabo nta bwenegihugu mukamuza umunyamahanga afise karanga muntu y'u Burundi ahubwo mudufashe mutubwire umujane mu butungane badufashe kuraba uwo muntu ko yatwivye ubwenegihugu nuko ikindi naco mwabajije ikirangamisi ngo kijaniranya ikirangamisi ngo kijaniranya kicihuta nagomba sure kubatomorera mu bisandiko mbwira mwebwe ariko simwe niko ndabwira nabatwumviriza babikeneye uravyumva reka rero ababatumye babumva inyishu ndabahaye muze kuyabampera ku itariki 15 z'ukwezi kw'icumi niho twashikiriza ikirangamisi mwarabikurikiranye none ndakubwiye nti mushinga ntaye mupfasoni munyamugamba mwigenga ku itariki 7 z'ukwezi kw'icumi na kabiri nyene icubahiro umukuru w'igihugu azosohora itegeko rirarika abenegihugu kwitaba amatora iyo ico kirangamisi ndakikubwiye buritegura kuko umukuru w'igihugu niyarika abenegihugu kwitaba amatora nzoca ndagusaba dosiye ahubwo mwari mukwiye gushimira seni bivuze kare none witegura kubera uje uwuzo uwo munsi buritegura nagira mbaze wewe watubajije wewe uba wubatse uri umusore nico gituma muri mwebwe ninde yubatse muri mwebwe mbamenyesha amakuru ninde munyimenyesha amakuru yubatse atari ku rutoki wewe urubatse nagira ndakubaze umunsi uja gukwa warakoye yego uri umukwe mwiza wakoye none wagiye kuresha umunsi wo gukwa ibi ndiko ndabaza birakomeye wewe urubatse warakoye umunsi uja gukwa niho waresha urakoze sinabishuye none bazogira inani umunsi wa depo canke bariko barareshanya ndavyiteka nimba umugambwe A uzoja hamwe n'umugambwe B bazovyumvira itariki indwi canke bari muri ivyo none se kumvikana ujya bose bakaza kutubwira bahejeje kumvikana bene vyumvikana nuko utararongora nico gituma vyakugora we nakubajije umunsi wo gukwa n'umunsi wo kurongora niwo munsi uresha zijya tariki indwi n'umunsi novuga ni umunsi wo gutaha ubukwe mugabo kuresha gukwa kuvugana gusaba irembo byakozwe ryari imbere ibiretse mwe niko ndabibwira abanyamigambo ko ndazi ibi muri ko baraza kuvyumviriza mbone yakaje tuzobonana kuwa mbere ibugarama muramfashije inyishu we barayumva abipfuza kugira inani umugambwe A na B na C nibabe baravugana sivyo nibabe baravugana iyo tariki yo niyagira ikivuga ati umugambwe Donato n'umugambwe bazoja hamwe baca bitubwira bazane dose bahe baripanga ndabasabye tumaze imyaka kuva mu 2005 turinganiza amatora
tugeze mu mwaka wa 2025 imyaka 20, none umwana amaze imyaka 20 atarakura ntaba yazinga yego cankore aya majambo ndayabwira ntadidinga ko simwe niko ndayabwira ndiko ndabwira abanyamigambwe babatumye umunyamugambo atazi ko mu kwa gatandatu hari amatora atari karitegura arindiriye iki umunyamugambo azi yuko azoja muri coalition n'undi mugambwe bakaba taravugana arindiriye iki tutazi nuko bazovugana mwe mubamubizi turamenya ko bazovugana nuko rero kijya kiranga minsi twakishikirije itariki 15 z'ukwicumi ni muharure ni minsi 15 kira ku kwezi kwa 11 kose ni itariki ndo ni hafi amezi abiri ku rubanza ruzwe haciye imyaka ingahe 5 tumaze mu 2005 twaratoye 2010 twaratoye 15 turatora referendum turatora 20 turatora turatwije mu mwaka wa 2025 ni mutangure kumva yuko rero urubanza rw'amatora rwamenyewe abanyepolitiki batangure kumenyera igano rya politiki je ndakunda no kuyica umujye erega ivyo biri mu higanwa murabyumva ivyo biri mu higanwa umunyepolitiki adashoboye kuba yisuganije mu 2005 biri mu higanwa umbure ntarabishobora canke ntarikwiza ibi rero ndiko ndababwira bavyumve itariki wa mbere tuzosura guhura Bugarama nzobabwira uko nyene ariko bazaba bamaze kumva imbarutso y'inyishu ntabwo rero kubihutisha birimwo ni kalendri kire nagira ndababwire iyi kalendriye iri muri code électorale mumbabarire iri mu gifaransa ndayibasomera nari mu gifaransa muraza kubihinyanyura mu kirundi ingingo ya 11 y'itegeko rigenga amatora ivuga iti les électeurs sont convoqués par décret du président de la République 150 jours calendrier au plus tard et 190 jours calendrier au plus tôt avant la date du scrutin. Néanmoins, lorsque 2 ou plusieurs consultations sont organisées dans un intervalle n'excédant pas 3 mois, les électeurs peuvent être convoqués par un décret unique. Aho muza kubibwira bavyumve none nimba itora rizoba itariki 5 kwa gatandatu kuramwe imisi 180 muca mugwa ku itariki ya kangahe ivyo siseni ni code électorale bajyaye batuma batoye ntibukuka ni itegeko nuko onesfor intambamyi udukosa nta vy'amavera de nta mwongo buri sato bidahizwe nta nyambo ibura agahonze nivyo hari utuntu duke twagiye turabona ubuhinga nkano uvuga nko mu kwandika hari hano twabonye bihenda ugasanga baracandika kuri za ntara za kera kandi birumvikana iyo bitanguye mu meza mushashitera amabavu hari nk'umuntu yacandika akibagira yuko nk'ubungira ndababwira hari karata karanga muntu nimwe yanditse ko province Burunga oya mugubu ama province agize Burunga arazwe hari wasanga ari yace yihenda agacandika Makamba province Makamba nivyo ni Makamba yubu mugabo mu nteguro twe turakora na province Makamba iri hizo bayitwa Burunga nta province Rutani zo birezo bayitwa Burunga na province Ngozi zo birizo bayitwa Butanyerera utwo dukosa twaratubonye nk'utwo n'utunenge kandi twaradukosoye ikindi naco twabonye kubera ibitabo ari byinshi twarungitse ibitabo hafi 32 16,500 kurajya amaregistre hama 15,533 kuri bya dukarne birashobora gusanga kuko registre na karne biteza guhuza inomero barashobora gusanga rero nimero ya registre ni nimero ya karne bidasa ugasanga ni nakayitwaye utwo dukosa twabonetse mu ntango baradukosoye ivyo no kuri ibisanzwe ahubwo tuzi ko atakanenge karimwe no tuba tubeje igisi nizo kibaye ijuru ugakora igikorwa kiriko kibera ku bibanza 4,400 kiriko gikorwa n'abantu 15,633 ukavuga ko atagakosa nakamwe kigeze kaboneka aho niwe uri kubesha abantu no mu ishuri kurigisha ntihari umunyeshuri wa mbere wa kabiri wa gatatu we nibize none mwese mwaba bambere nta wanyuma nta n'uwadubura iriga nabo nyene hari abayoberwa hari abadubura turaja turakosora ariko muri rusangi
ibikorwa biriko bigenda neza. Ko birashobora gushika deni tona hagwamiye Prosper ushe gusanga banditse nta mvuki. Ico gituma iyo duheje kwandika turazana mu mashini tukabyandika tuca dushira kumanika intonde tugasaba abantu bakaza gusoma ko babanditse neza. Izo ni bisanzwe birakosorwa ibikorwa c'abantu camari kuba c'abantu. Ikintu ca rusansuma y'abene gihugu no kwiyandikisha nari nagishize mu kajambo nashikirije nibaza ko ari bya bintu umwigisha abaza azinyishu kandi aburabizi rusansuma y'abene gihugu ntayihuriye na rusansuma y'abatora. Ibyo sinzi ko nabibwira abamenyesha makuru. Rusansuma y'abene gihugu basansuma abarundi n'abanyamahanga n'abana nivyo batunze bo haragiye ko uburimyi n'uburaro. Ariko rusansuma y'abatora basansuma bakwije imyaka yo gutora. Manivyo bintu mwumva bisa. Kubera rusansuma baravuga bati aba bantu bafite imyaka bigaragara ko iyo myaka iri y'abageze gutora. Iyo bari mu nyandiko rero y'abatora mubonye ibiti mu munsi mwiyandikishije mukaba mufise n'ibiti by'abageze gutora muri rusansuma mushobora kubona mu bwa bundi bendikije bageze gutora n'ibindi. Yego. Ese rusansuma yatanga itaraza atekorera nk'ubu rusansuma dukoresha ni rusansuma ya 2008 abagize amategeko barabizi. Itegeko rishasha ritaraza iririho rirakora bane bamana mwese ko biri none rusansuma yameretse kuba mu Burundi yabaye ryari abavyibu hari indi rayikura wowe nyine wakimbagije hari indi rusansuma rayikura iyo ibyo bitigiri bya rusansuma byabaye iyo ntukoreshe iyo muri France bavuga ngo avec si on peut mettre Paris dans une bouteille none biraboneka yego cankoye iyo nyandiko y'amatora iba byarabonetse turi muri iyo none biraboneka tuba turisunga rusansuma yagize gute ihari mwana wa mama kirumvikana iyo we kugaruka kuri iyo none iraba yarabaye ntiyabaye raporo iraza ntiyaza tuba turakorera kubigize gute kubiri ego nitwa Tuhayimana Jean-Dodier yavuye conference de presse ariko nacu demokarasi yago urani kubonesha kurekorera kuvuga ngo kana umenye aterego Jean-Dodier ego hariho muri kino gihe bari kubarandika kibazo biragaragara ko ari abarundi badafite karanga muntu ahubwo amatora ni meza tuma tubona ko ari badafite karanga muntu bakaronkaho n'akajyo kuyarondera muri si ega nuko mutabizi uretse ibitabo by'ikori kera karanga muntu igarukanywe neza kuri Bagaza imbere yaho warasanga umutama w'umushinga ntaca imanza akaja mu misa agasasa agatatura amatati atakaranga muntu afise iterambere rya none amajambere ya none nuko umuntu agira karanga muntu rero nkuko wabibonye nanjye nabibonye twese twabibonye hari abarundi bakuze batagira karanga muntu ngo nawe nka konka nyina ngo agize gute wagwaye ruhera igihugu cacu naho kigeze hari abarundi bakuze batagira karanga muntu ni cigwa sivyo ni cigwa mu 2025 hari abarundi bakuze batagira karanga muntu ni cigwa ikindi kibazo d'accord